A l'è un tedesco, no? In ferie, periodo estivo a Caorle, no? El ciapa de sabo, i fa marcà, el va al marcà. Sto tipo là, capel bianco in testa, sigaro in boca, pien de oro, anei, braciaeti, camisa verta. El va davanti na bancarea de ortofruta e comincia a vardar. "Cosa xe quele cose là?" "E pomi, mele, pomi." "Ma noi mele, Germania, che tanto più grandi." Voialtri sempre roba mejo, porco che. "Cosa xe quele cose là?" "Peri, pere." "Oh, ma noi Germania, bele pere, pere grandi, grandi." "E quele cose là, cosa xe?" "Banane, banane." "Oh, ma noi Germania, bele bananone, grandi, grandi banane." Camadosca. El vede un mastel pien de acua, pien de angurie in fresca co l'acua corente, no, sto tedesco, grande ste angurie. E varda dentro. "Cosa xe che quele cose là?" "Qui là i è bisi, i è bisi, bisi."